Hey guys, 100%er here. So, to give a bit of an explanation, is this is my character after the very long section that I have done to get to here, right? Understanding that legendary difficulty is pretty difficult, right? It requires you to essentially max out your characters at each point before you get to any boss fight. Otherwise, the boss fight pretty much just completely annihilates you. So what we've had to do is essentially get into what I would like to say a grinding session just before here, right? So to sort of explain, here's my skill tree, right? I've unlocked all of the gathering nodes that I can. I've pretty much unlocked everything that I can. Everything else is locked, so I can't actually progress further, right? But this is more than enough, right? In terms of characters, here is their equipment. These are the same. Pretty strong, pretty well built up. So the pure and innocent is good. I will explain each of these right now. So here we went with a mysterious power. It's just to make things a bit easier. If we act faster at the beginning, means we can get a round of attacks in before we get into being just a normal activator for the rest of our party. Then these three are kind of important to deal additional lightning damage. Paralysis, restraint, and burns. These three are probably the most important things to put on your characters, because most of your damage is going to come from attacking, not from skills, especially at the beginning of the game. For your armor, it's not really much into what the traits are, mostly just unlocking the entirety of the leather protector, building it up from the beginning. Everything in this video will be shown. Energy pendant, we put pure and innocent as being the most important, right? Increases HP and status ailment resistance. Also regen, which is pretty strong. I think it heals about 14 to 17 life per, which does help. Most of the enemies right now with my stats are only doing like 10-15 damage on the normal guys. The bosses are still pretty strong, they deal about half my health in damage, but if we can survive it, we can kill it, right? So the weapons are sort of very important with these. So same thing with Tau, we managed to get there. I couldn't get Dielectric for Patty. I'm pretty sure I can do it later when we can infuse weapons with items, and then I can just infuse the item in there and put a Dielectric on there. But it's the same concept on all of them. Let me just show you the weapons in their rebuild forms. So, can I not see? Huh. But yeah, these guys are maxed out, right? You can see the traits. Effect one is the only one I couldn't get for these for this guy, which is just life. Not too important, because we die quickly anyways. If you look here, we got all the traits in, right? Don't worry about quality, the effect one. We got this here as well, for plants. Same deal with Tau. We didn't get the quality. We got two traits because we needed them, and then we got the HP here, we got the twin star. And then for Ryza, we had to unlock all the traits. And then it was pretty much just unlock everything on the way down. Here's the armor. All the effects have been unlocked. Quality and traits aren't needed. And then this is important. Pointy Uni is probably, it adds the extra physical damage to your attacks. And then of course, grabbing all of the effects. Then we went ahead, we made the Omega Craft. This pretty much guarantees a stun right now, as it is. I
don't want to make it any better. I could, but if I get the level of the item higher than my character's dexterity, I cannot use it. Well, I can use it, but not effectively, so I'm not worrying about it too much. Right now, it's doing what it's supposed to do, and that's all I needed to do. Otherwise, yeah, in terms of the map, barely unlocked. We've unlocked every zone in each. There will be a video for all of the capital outskirts showing all of the gathering nodes at this current stage with what you can get from there. Same thing with the Valley of Winds. I will not do the Maiden's Catacombs yet because I've only got one section unlocked. Neither will I do for the Forgotten Ruins, because everything we can get from the Forgotten Ruins, we can get from Capital Outskirts and the Valley of Winds. I've also done pretty much every event there is over here. These guys I will do in the next episode. But yeah, this is where I'm at right now, and the video here is going to show you the process. It's going to be a few videos because I want to break it up in a way that is easier to understand. So there will be a video with the events, right? There will be a video with, well, one video for the story progression, one video for the events, one video for the progression to gather everything, and then one video for the gathering process. Because as you can see, let me just go quickly to here. As you can see, I've unlocked everything that I can at the highest star that I can, which means I'm able to get like Conqueror Unis and all of that stuff. This I will show, right? So with that, let's get started. なんだかわかる？おい、近づけるな。さすがにちょっとわからないかな。生き物には詳しいわけじゃないし。どこで捕まえたのさ？モリッツさんから調べてほしいって預かってた石が、実は石じゃなくて卵だったみたいなんだよ。そうだ、ボスなら知ってるんじゃないの？石だと？ああ、あれか。以前父さんに何回か見せてもらったことがある。うちの先祖が昔どこか遠くで手に入れて持ってきたものとだけ気に入っている。あれ、卵だったのか。どう見ても石にしか見えなかったが。そっか。でもどうしよう。モリッツさんから調べてくれって言われてたけど、こんなになっちゃって。そのうち忘れるだろう。ほっとけよ。お前が気にすることはない。そう？ボスがそう言ってくれるならいいけど。よかったね、フィー。フィー？名前までつけて飼う気満々か。いいじゃん、僕もちょっと気になるし。別に俺が買うわけじゃないしね。ライザ、もう一度行ってみない？あの遺跡に。え？
どうしたの急に。フィーだよ。確かあの遺跡でフィーというか卵が何かに反応していただろう。もしかしたらこの前とは違う発見があるかもしれない。フィー自身が何かに反応するとか。この子が？でも確かに。じゃあもう一度行ってみようか。ボスはどうせ来ないよね。パティはどうなの？パティ今は学園の課題で忙しいみたいなんだ。だから今回は僕とライザだけで行こう。フィー光ってるね。やっぱり卵の時と同じだ。うん、それに心なしか元気みたい。フィー、せめて言葉が分かれば。まあそれは無理な相談か。これもまた動いてるね。何かを計測する装置みたいな気がするんだけど。とにかく進んでみよう。今は遺跡を少しでも調べるのが先だよ。いいな、いいな。探求心くすぐられるよ。なんだろう、前に来た時はこんなのなかったはずだ。やっぱりフィーが何かの鍵なのか。なんか眩しい。どうやら我が人生最大の探検はここが終焉の地。水浴の羅針盤、光の源流に導かれここに至ったが、ここからはどうしても先に行けぬ。何かが足らぬ。何が足らぬのか。誰？ライザ、大丈夫？何だったんだろう今のは。誰かの声がしたような。うわぁ、誰？これは幻影みたいだ。実体のある人じゃなくて、何か幻みたいなものを見せられているんだ。一体どういうことなんだろう。それにそもそも誰なのよ。ちょっといいですか。ああ、特に反応はなさそうだ。あのさ、一瞬なんだけど声が聞こえたような気がしたんだ。声？声っていうか言葉？
直接頭の中に響く感じだったんだ。自分の探検はここで終わりだとか、追憶の羅針盤とか、光の幻獣とか、この人の言葉のような気がしたよ。なんとなくだけどさ。それからこれ、追憶の羅針盤ってこの道具の気がする。わからないけど、遺跡の探検に使う何かじゃないかな。光の幻獣っていうのはひょっとするとこの子のことかも。なんか反応してたし。はあ、すごいな、ライザ。僕にはそこまでわからなかった。まあ、そもそも僕には言葉が聞こえなかったけど。そうなの？光っていたかけらは僕にも見えていたけど、触っても特にそういうことはなかったな。どうしてライザだけが？もしかしたら他に手がかりがあるかも。そうだね、ちょっと探してみよう。何しようかな。取れた。なんだろうこれ、結構珍しいものかも。これこれ。どうして抽象的な情報ばっかりなのかな。これ手がかりになるのかな。どうライザ、何か分かった？多分ね。一度調べた情報をまとめてみよう。推理の準備っと。分かっちゃったかも。
の情報は。もしかしてこれって羅針盤の持ち主だった人の思い出？そっか、だから思念が強く残ってる遺跡の中でだけ羅針盤が反応するんだ。私が知ってるのはこれでちゃんとつながるかな。私が知ってるのは大いなる研究か。どんな研究だったのかちょっとだけ気になるかな。まだ推測の域は出ないけど、ライザの話で見えてきたことがある。この人が僕らと同じようにかつてこの遺跡を調査していたってことだ。昔いた人なのか今でもいるのかは知らないけど、いずれにしても前に調査して諦めた。それでこんなしょんぼりしてるのかな。かもしれない。それから追憶の羅針盤とフィーが遺跡を攻略する鍵だという可能性があるということ。羅針盤はともかく、まさかフィーが鍵だなんて。何これ、装飾品じゃないよね。装飾品か。見方によっては何かの鍵のようにも見えるね。ただの瓦礫やガラクタと片付けるには出来がしっかりしすぎてると思う。それにここに落ちてたんだ。何か重要なものかもしれないし、持っていこう。いずれにせよ前も話したけど、ここ以外にも遺跡があるはずなんだ。手帳に書いてあったでしょ、渓谷の底の乙女は起こしてはならぬって。あれって渓谷に遺跡が眠っているって意味だと思うんだよね。だからどこか谷とか渓谷の近くを探せば見つかる気がするんだ。他の遺跡も見つけられれば僕らも真実に近づけるはず。じゃあ何にしても他の遺跡の情報を集めないとね。ひとまず町に戻ろう。
てや木材っていろんなことに使えるから、錬金術の重宝してるんだ。てやな、ライザが喜びそうだ。錬金術に使うって意味で。島に比べて王都は鉱石がいっぱいだな。やっぱり人工島だし仕方ないのかな。そうか、こっちでも神秘的なこの素材が手に入るとは思わなかったな。すごくいい形の石だ。けど、ライザは…して宝石になんてことないよな。ライザなら機器として素材にしそうだし。あれ？タオ、どうかしたの？これって、ひょっとして遺跡じゃない？手帳にも渓谷の近くに遺跡が眠ってる的な一文が書いてあったろ？渓谷の底の乙女は起こしてはならぬ、だっけ？そう、それだよ。きっとここのことを指してたんだ。でも探してる遺跡とは違うものかもしれないよ。クリント王国時代のものかもしれないし。ありえない話じゃないけど。あ、待って。いや、これはクリント王国のものじゃない気がする。見たところもっともっと古いものじゃないかな。多分最初に行ったあの遺跡と同じものっぽい気がするんだ。すごいな。そんな古い時代の遺跡がこうして残ってるなんて。あれ？なんだろう、ここ何かはめ込めそうかも。変わった形のくぼみだね。でも、こんなところに何をはめ込むんだろう。これ、何なのかな。ひょっとして、これなのか。うわっ、動いてるよ、この遺跡。
当に本物の鍵だったんだ。どれくらい閉じたままだったんだろう。わからない。きっと気が遠くなるくらい遥か昔からだと思うけど。こうしててもしょうがない。タオ、中に入ってみよう。あ、うん、そうだね。よし、調査開始だ。羅針盤が動き出したよ。フィーの光も強くなってる。やっぱりここはあの遺跡と関係あるんだ。フィー、フィーといい、その羅針盤といい、なんだか不思議だね。やっぱりこれ古式ヒグっぽく見える。だとすると、それってつまりクリント王国の錬金術師が作ったってことだよね。アンペルさんもこんな風に経験を積んでいろいろ知っていったのかな。やっぱり遺跡の中だと反応するのかな。でもアトリエでも反応してたよ。そうなのか。どういう仕組みで何に反応してるんだ。わからないけど、それならフィーも同じものに反応してるってことになるよね。何にしてもいろいろ情報不足だね。もっと調べてからじゃなきゃ予想もできないよ。だね。とにかく先に進んでみよう。何か起きたらその時はその時よ。ほんと、ライザは頼もしいな。薬の調合って結構するから、少し多めに取っておこうかな。ティアー、たくさん取っておかないとね。素材にするとすぐなくなっちゃうし。あった、これこれ。魔物臭がすごいのが難点だけど、これも必要な材料だもんね。タオ、どうかした？気のせいかな。何かがいたような気がしたんだけど。何もいないみたいだけど。本当にいたの？そう思ったんだけど、緊張しちゃってるのかな。ごめん、僕の気のせいだと思う。うん、気持ちはわかるよ。私も島にいた時、ちょっとした冒険っていうか外に出ることは時々あったんだけど、こんなちゃんとしたのはあの時以来だから、いろいろ思い出しちゃって。僕だけじゃなかったのか。それ聞いて落ち着いたよ。
うわ、すごい崩れちゃってる。ここは渡れそうにないね。でも道は向こうの方にも続いてるのに。ひょいっと飛び越える方法があればいいんだけど。ひょいっとって、ライザー相変わらずだね。どういうことよ。安心するってことだよ。別の道を探そう。行ける場所が。ワクワクするね。神秘的な力があるのか。神秘的な気持ちにさせられてるだけなのか。てやどこに行こうかな。よし行くぞ。そういえばさ、今調査してる遺跡ってクリント王国の遺跡よりずっと古いんだっけ。古いどころの騒ぎじゃないよ。今回見つかった遺跡に比べたらクリント王国なんてまだまだ新しい最近のことなんだから。そんなに違うの。クリント王国はいつ頃存在したかがまだ把握できてるでしょ。けどあの遺跡はそれよりもはるか以前、文献もほぼ残っていないけど確かに存在した古の時代、そんな大昔に作られたものだからね。あ、なんか想像できないくらい昔すぎて反応に困るな。それも正しい反応の一つだと思うよ。でもそんな大昔から残ってる遺跡に入るのって結構危ないんじゃないかな。調査中に崩れたりする可能性だって。いや多分大丈夫だよ。それだけ古い時代の遺跡があれだけしっかりとした状態で残ってるんだからね。そっか、それ聞けて少し安心したかも。まあその時代についてはほとんど何も明かされていないというのが実情でね。だからこの機会にあの遺跡をしっかりと調べて少しでも謎を明らかにしたいんだ。うん、私も協力するよ。頼もしいな。やっぱりライザに来てもらって正解だったよ。どうしたの？さっきのは僕の勘違いだよ。ううん、やっぱり何かいる気がする。え、まさか魔物？わからないけど、ちょっと見てくる。タオとフィーはここで待ってて。わかった、気をつけてライザー。
大丈夫？どこか怪我してない？はい、平気です。ならよかった。ライザ、今の声はパーティー？どうしてここに？ちょっと気になって。だからって一人で来るのは危ないよ。怪我したらどうするんだ。お願いします、タオさん。これからは私も一緒に連れて行ってください。え？確かに最初は興味本位でした。今だってその延長なのは認めますけど、この経験は絶対に今後の自分のためになると確信しています。なので自分を高めるという目的のために今後は同行させてください。うんうん、立派な理由だよ。ダメだよライザ、止めてくれなくちゃ。私はいいと思うけどな。それに一度は一緒に行ったじゃない。でも今後どんな危険なことがあるか。その時はタオが守ってあげればいいのよ。昔よりずっとたくましくなったもんね。まあ勉強だけじゃダメだと思って期待はしたけど。はあ、分かったよパティ、僕の負けだ。ではこれからよろしくお願い。ただしボルカーさんの許可を取ること、それだけは譲れないよ。うん、わかりました。タオも立派な先生だね。ん？どうしたのパティ？いえ、何でもありません。ご迷惑はかけません。よろしくお願いします。うん、こちらこそ。ねえ